svojoj glavi, lijepa čvrsta kruna često im se stavi. Ili pak mala točka, crna i okrugla, što je iz daleka stigla, stavljena na slovo koje izgleda kao mala pikava igla. Ima slova s trbuhom i ona s čudnim leđima. Sva su ona vrlo bitna, bila krupna ili sitna, što sa slovima koja su u paru. Njih veže jedna ljubav snažna, zauvijek su tako skupa pa se često prave važne. Odlično!